السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، الذي خلق الذكر والأنثى، الذي خلق السماوات والأرض، والذي خلق الليل والنهار، فتبارك الله أحسن الخالقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأمته إلى يوم الدين، أما بعد. وقال تعالى في كتابه الكريم: لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. صدق الله العظيم. Hadirin Bapak Ibu tomatoakku malebbikku sininna salessurekku engkae hadere. Sukkuru'ki mappoji lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Nasaba pammasena, nennia kamasena, nennia pappinyamanna, sehingga kita berkumpul di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ini nikmat yang sangat besar, hadir. Kemudian salawat nennia mappassalama lao ri sese alebbirenna tau ripojinna Puang Allahu Ta'ala, yakni Sayyiduna wa Syafi'ina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang diutus oleh Allah, hadirin Bapak Ibu, sebagai uswah hasanah dan rahmatan lil alamin. Tomatoakku malebbikku sininna salessurekku engkae hadere. Ri lalenna seddi haddese'na Nabitta, narampe Nabitta, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi riyadil jannah," kata Rasulullah, "farta'u." Jika kita mendengarkan, melihat ada taman-taman syurga, kata Rasulullah, "farta'u," leppangi naseng Nabi. Kemudian sahabat bertanya, hadirin, "Wa ma riyadul jannah, aga ero tama-tama surga ya Rasulullah?" Qala, "Majalisul ilmi." Taman-taman syurga itu, kata Rasulullah, iyanaritu engkae ipigau'e makkekke, Bapak Ibu sekalian. Maka di awal dari pengajian ini saya bermohon kepada Allah, semoga kita yang hadir di rumah Allah ini, kelak di akhirat Allah, de'na okkomi tama-tamanna suruga nataro Puang Ta'ala, tapi engke pammasena Puang Ta'ala napatamaki kasi ri laleng suruganna. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri laleng Korang malebbinna Puang Allahu Ta'ala, Bu, Pak, di surah Al-Baqarah ayat 145. Aga naseng Puang Allahu Ta'ala, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Jadi makkeda Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, ero akorangnge pertama napanoi Puang Allahu Ta'ala ri laleng uleng Ramalang, di bulan Ramadan, hadirin. Aga tujuanna? Hudan linnas, petunjuk untuk semua manusia. Wa bayyinatin minal huda, penjelasan tentang petunjuk-petunjuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal furqan, dan pembeda, pemisah antara hak atau batil, antara perintah atau larangan, antara yang halal atau yang haram. Tapi puncaknya, hadirin Bapak Ibu sekalian, tujuanna ero korangnge engka mancaji nasehat pada idi maneng. Maka di dalam Al-Quran ada dua golongan, Pu, Ba. Ada orang yang ashabun nar dan ada yang ashabul jannah. Engka tau macilaka, sibalikanna engka tau mofe ri sesena atau ri esso ri monrinna matu Puang Allahu Ta'ala. Maka izinkanlah saya di pengajian yang singkat ini, Bu, Pak, menyampaikan golongan orang-orang yang merugi di dalam Al-Quran sebagai nasihat untuk kita di bulan Sya'ban, sebagai muhasabah diri untuk kita efakassingiwi sompata, sibali efakassingiwi teppe'ta lao ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Yang pertama, Bapak Ibu sekalian, golongan yang merugi di dalam Al-Quran adalah orang-orang yang berani meninggalkan salat lima waktunya, Bu. Nah, jadi to macilaka ladde naseng korang. Narekko engka tau lelenni teppe lao pole Puang Allahu Ta'ala, nakia de'na melo patettong yasengnge sumpajang. Tayyib. Aga naseng Nabitta, wa qala Rasulullah, "Inna sholata imanuddin." Iyatu sumpajangnge tianna agamata, naseng Nabitta. "Wa inna sholata miftahul jannah," hadirin. Nakia itu sumpajangnge seddi-seddinna, goncinna, pabbukkana pintu suruganna Puang Allahu Ta'ala. Bayangkan, Bu, Pak. Narekko makanja puasata, makanja sedekkata, makanjaki mabbali bola, nakia majai sumpajatta, aga melo ipake bukka ero pintunna suruga. Jadi di hadis yang lain Rasulullah kembali mengingatkan, wa qala Rasulullah, "Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati min amalihi salatuhu," kata Rasulullah. Sesungguhnya amalan yang pertama yang akan dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di antara amalan-amalan hambanya, yakni salatuhu, sumpajatta, naseng Nabitta. Nalanjui Nabitta, Bu, Pak, "Wa idza saluhat salahal amalu kullu, wa idza fasadat fasadal amalu kullu." Narekko makessing ero sumpajanna, naseng Nabitta, insya Allah makessing maneng tetu fakkasiwianna, sibali ampe-ampe decenna. Tapi sebaliknya, Bapak Ibu, narekko maccule-culemi patettong sumpajang, de'gaga paddissengeng ri lalenna. Maka apa kata Rasulullah? Maka segala ibadah dan amalan dalam pandangan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan buruk, Bapak Ibu sekalian. Jadi sumpajang nomor siddi. Jadi makkedai panritata, iyatu sumpajangnge syafaat yase'na lebo linona Puang Allahu Ta'ala. Iyatu sumpajangnge syafaat narekko okkoni matu alam barzakh atau alam kubur Allah, dan syafaat fi yaumil qiyamah ketika kita kembali kepada Allah atau okkoki ri esso ri monrinna Puang Ta'ala. Aga yaseng syafaat, Bapak Ibu? Penolong, hadirin. Jadi ero sumpajangke matu tolong, ya. Narekko makanjai sumpajatta. Jadi sidang jamaah maghrib yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tomatoakku malebbikka, tapi ero mancaji pakkutana, Bu, Pak. Ero sumpajangnge ifigau sesuai niga parintanna Nabitta? Nah, ini yang menjadi pertanyaan untuk kita semua. Contoh, Bu. Narekko misalna yakkai limatta bertakbiratul ihram. Jadi ini gerakan pertama dalam salat kita. Jadi makkeda Nabitta dua mi contona. Nomoro siddi naseng Nabitta akkai limatta, ero fala limatta mengarah ke kiblat. Jadi biasa mopa ya wita, Pak. Narekko massumpajang akko masigi Bambu Runcing, engka tau makka limanna fada ko melo millau doa, Bu, Pak. Ini keliru. Makkeda Nabitta ero fala limatta mengarah ke kiblat. Engka makki carana makka limatta. Tayyib. Kemudian aga naseng Nabitta, hatta ala mankibaihi. Silampui nangi naseng Nabitta. Salempui pundakta, Bapak Ibu sekalian. Ini yang pertama. Nah. Kemudian yang kedua naseng Nabitta, hatta hadzwa udhunaihi. Sitanre-tanrena yakka limatta, silempui doccilitta. Maka ini yang digunakan oleh Persyarikatan Muhammadiyah maupun saudara-saudara kami di Nahdlatul Ulama. Silempu doccilitta. Nah, jadi degaga nomoro tellu. Jadi narekko engka tau massumpajang nakka limanna naliweng ulunna, Bu, marica topa kalepana, innalillah. Jadi keliru. Jadi yang pertama selurus dengan pundak, Bu. Yang kedua selurus dengan daun telinga. Mappekko ko bersedekah ki, Bu. Bagaimana kalau kita i'tidal, ruku, sujud, duduk di antara dua sujud, kemudian tasyahud awal, tasyahud akhir, sampai kita salam ke kanan dan ke kiri. Jadi makkeda Nabitta, "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Assumpajang inaseng Nabitta, fada lokkaku, bateku massumpajang. Bahkan di dalam Al-Quran, Bu, Pak, tabe. Makkeda Puang Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Engka naseng atakku massumpajang tapi macilaka. Bayangkan. Mengapa mereka celaka? Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Alladzina hum an salatihim sahun." Wettunna napatettongnge ro sumpajangnge lalai, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa makna sahun di sini, Pak, Bu? Dua. Nomoro seddi, napoji takhirkan waktu salatnya. Narekko massumpajang loro biasa setengahna pi 3. Melo massumpajang asara mepi tette 6, innalillah. Sahun, tau macilaka naseng Puang Ta'ala. Dan makna yang kedua, Bapak Ibu sekalian, de'gaga paddissengeng ri laleng sumpajangnge napigau. Innalillah. Bukankah kita paham riwayatnya, Pak, Bu? Hadis dari Imam At-Tirmidzi. Engka seddi sahabat, Bu, massumpajang 60 taung, de'gaga siddi mua sumpajanna natarima Puang Ta'ala, nasaba magai, najama bawammi sumpajang. Innalillah. Maka demi Allah, hadirin, perhatikan ancaman Allah di dalam Al-Quran. Maka Allah akan bertanya kepada para penghuni neraka kelak di akhirat, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ma salakakum fi saqar?" kata Allah. Magi naseng mungka ko laleng narakae? Aga naseng ero penghunina narakae, Bapak Ibu sekalian? Qalu lam naku minal musallin. Ya Rabb, wettunna ko linoe engka teppe'ku tapi de' upigau'i sumpajangnge. Innalillah. Jadi kelak di akhirat, Bu, Pak, engka seddi onrang matu khusus bagi orang-orang yang diberikan nikmat iman, kemudian mereka berani tidak mengerjakan salat fardu itu yang disebut dengan neraka saqar. Innalillah. Maka oleh karena itu, hadirin, mari kita kembali, ika pesa sialeta. Apakah salat yang kita tunaikan sampai hari ini, Bu, Pak, sudah sesuai dengan perintah Rasulullah? Saya agak kurang sehat, Bapak Ibu sekalian, tabe. Jadi kembali saya ulangi, Bu, Pak. Mari kita tanya diri kita masing-masing. Iyaro nangnge sumpajangnge ipigau, padani garo naparentangngi, nacontokangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidang jemaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bu. Tapi engka naseng panritata, narekko naruntu'ni ero tau yasengnge isa'na sumpajang, Bu, Masya Allah. Nah, kan ini biasa ditanyakan, Bu, Pak. Biasa kita tanya sama ahli tasawuf, "Aga je isa'na ero sumpajangnge, Ustaz?" Aja je namega akkutanang, Bu, Pak. Saya lihat sekarang banyak orang yang mau mempelajari hakikat, tarikat, sampai ma'rifat. Nakia ero syariatna, Pak, de'pa namakanja. De'pa namakessing sumpajanna, meloni magguru matanre, la ilaha illallah. Tapi mari kita lihat, aga naseng gurutta Kiai Haji Ambo Dalle. Narekko meloko missengngi yaseng isa'na sumpajang, Allah berfirman sendiri di dalam Qur'annya, di surah Al-Ankabut ayat 45, aga naseng Puang Ta'ala, "Aqimis shalah, innas shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Ero isa'na sumpajang. Sungguh salat itu, hadirin, mencegah kita berbuat fahsya. Yasengnge fahsya, Bu, perbuatan keji, zina, iri, dengki, sombong. Yasengnge mungkar, perbuatan merusak, membunuh, membegal, merampok, ero yaseng mungkar. Jadi dua mi sumber dosa, fahsya sibawa mungkar. Jadi ero to missengnge na isa'na sumpajangnge pasti dia akan menghindari dua perkara ini. Maka demi Allah, hadirin, di atas mimbar yang mulia ini, saya ingin menyampaikan, Barang siapa yang sujud di masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala, barang siapa yang berjamaah di masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan tetapi lisannya masih menceritakan aib tetangganya atau aib saudara seimannya, ada yang salah dengan salatnya. Demi Allah hadirin, barang siapa yang sujud dan berjamaah di masjid Allah, kemudian dititipkan harta dan jabatan oleh Allah, kemudian dia sombong dengan harta itu, sombong dengan jabatan itu, demi Allah, masola sumpajanna, to macilaka nasa Puang Ta'ala. Bukankah salat itu, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar? Jadi saya heran, Pak. Narekko engka isa masigi, pura massumpajang lele cerita bali bolana, la kurang ajar hadirin. Takutlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi yang pertama, Bu, Pak, tau macilaka ri laleng korang malebbinna Puang Ta'ala, iyanaritu tungke-tungke tau leleng nikmat teppe, nakia de'na melo pigau'i yasengnge sumpajang parellu. Kemudian yang kedua, Bapak Ibu sekalian, orang yang merugi di dalam Al-Quran adalah orang-orang yang tidak mau menuntut ilmu agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tungke-tungke tau mateppe, nakia de'na melo sappa yasengnge paddissengeng agama. Innalillah. Mari kita perhatikan firman Allah di surah Fatir, hadirin, ayat 28. Aga nasa Puang Allahu Ta'ala, "Innama yakhsha min, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sungguh, kata Allah, hanya orang-orang yang takut kepada-Ku, orang yang memiliki ilmu, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, alhamdulillah, Bu, Pak, iya le pigau e salah seddinna adalah untuk menjadi orang yang bertakwa. Nasaba meloki tudang-tudang marengkalinga ayatna, haddese'na Nabitta ifalattukangi. Masya Allah. Jangan kira itu pahalanya sedikit, Bu, demi Allah. Makkeda Nabitta, narekko engkaki marengkalinga seddi ayat atau seddi hadis, padai appalanna narekko massumpajang sunnaki 1000 rakaat, Bapak Ibu sekalian. Allah. Mega makkutana, Bu, purani massumpajang sunna 1000 rakaat. Jadi kita bermohon kembali kepada Allah. Mudah-mudahan setelah pengajian ini kita mendapatkan pahala itu. Tayyib. Kemudian di hadis kembali Rasulullah memperjelaskan, "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Nigero naseng Puang Ta'ala engka paddissengenna nakia mitau lao ri Puang Allahu Ta'ala, yufaqihu fiddin, orang yang memahami ad-din, ilmu agamanya atau keyakinannya. Jadi saya sering menyampaikan seperti ini, Bu, Pak. Narekko misalna engka wija-wijatta, Bu, Masya Allah. Moto i tengnga benni, Bu. Kemudian ibu mendengarkan anak itu. Kemudian anak ini, Bu, malai wae jenne, Bu, tuangkalinga, Masya Allah. Setelah dia berwudu, Bu, loi mala sajada. Kemudian dia sholat sunnah, Bu. Sholat sunnah tahajud misal. Kemudian tatkala anak ibu salam ke kanan dan salam ke kiri. Setelah dia berzikir, Bu, kemudian dia mengangkat tangannya, membaca salah satu doa yang sangat kita harapkan. Agaro napaunangi anakta, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani." Allah. Engkaki tuo nalo doanganni wija-wijatta. Maga ko lesuni lao ri sese arajanna Puang Ta'ala. Bagaimana untuk mendapatkan kemuliaan ini, Bapak Ibu sekalian? Mari kita perintahkan, arahkan anak kita untuk sekolah di sekolah-sekolah agama, hadirin. Mari. Jangan sampai, Bu, Pak, penyesalan tinggal penyesalan. Kita dibentak, kita dicaci maki, lah. Padahal wija-wijatta kita melahirkan antara hidup dan mati, lah. Maka masukkan ke dalam sekolah-sekolah agama, hadirin. Sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoakku kasi malebbikka, sininna salah sura salakku engkae hadir. Kembali saya lompat sedikit, Bu. Bahayana iko degaga paddissengeng agama. Makkedai pangulutta Al-Imam Hasan Al-Basri. Dia hidup di masa tabi'in. Salah satu tabi'in yang siddiq. Masya Allah. Aga naseng Imam Hasan Al-Basri, Bapak Ibu sekalian. "Wal amilu ala ghairi ilmin ma yufsidu aktsaru mimma yuslihu." Narekko engka pakkasiwiang naseng Imam Hasan Al-Basri, tapi de'gaga paddissengenna, bukan malah mendatangkan kebaikan, Bapak Ibu sekalian, hanya banyak mendatangkan kerusakan. Innalillahi. Imam Hasan Al-Basri yang mengatakan, bahayana ero pakkasiwiangnge ko de'gaga paddissengenna. Apa yang ingin saya sampaikan, Bu, Pak? Sekarang, Bu, di era teknologi ini, maddua laleng. Nah, yang pertama, kita syukur teknologi semakin canggih saat ini. Tapi ero nange menjadi persoalan, Bu. Ero kasi mega anak-anak nasolangi manenni game. Moni ni masigi hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, engka momi mappudu game. Nongkrong di warkop, de' nisseng yasengnge wettu. La ilaha. Jadi ini menjadi persoalan kita bersama. Jadi ero wija-wijatta kasi idi tu, Pak, Bu, yang akan membuat masa depannya, apakah dia tumbuh menjadi anak soleh atau soleha, atau jangan sampai dia tumbuh dewasa kemudian durhaka dan menyakiti hati kita. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka oleh karena itu mari kita masukkan anak-anak kita di sekolah agama agar insya Allah engka kasi wija-wijatta mancaji anak-anak yang qurrata a'yun, sebagaimana yang Pak Imam tadi doakan, "Rabbana hab lana min azwajina wa min dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tomatoakku malebbikke sininna salasurekku engkae hadir. Kemudian yang ketiga, Bapak Ibu, golongan yang celaka di dalam Al-Quran, narampe Puang Allah Ta'ala di laleng Quranna, di surah Al-Munafiqun, aga naseng Puang Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika faulaika humul khasirun. Jadi makkeda Puang Allahu Ta'ala singkatna, Bapak Ibu sekalian, hati-hati dengan harta yang kita susah payah miliki dan kumpulkan sampai hari ini. Jangan sampai harta itu menjadi azab bagi kita, hadir. Ya. Mari kita cek. Jadi ero yasengnge tau sukkuru, Bapak Ibu, sukkuru nasaba waramparang, dia akan ditanya kelak di akhirat Allah. Kenroi muruntu itu waramparangnge, sibali kenroi mupakkiguna itu waramparangnge. Jika kita mendapatkan dari sesuatu yang halal, kemudian kita gunakan kepada sesuatu yang diridhoi oleh Allah, nappai salama ero waramparatta. Nah, jadi hati-hati. Maka saya sering menyampaikan seperti ini, hadirin. Demi Allah, jangan sampai satu pun atau sesekalipun kita memasukkan sesuatu yang haram ke dalam rumah tangga kita. Mengapa, hadirin? Nasaba ero agaga harangnge, Bu, Pak, hanya akan mendatangkan kesengsaraan dan hanya mampu dibersihkan oleh api neraka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ini yang menjadi pertanyaan untuk kita. Jadi ero nange waramparatta, Bu, Masya Allah. Kita punya masjid ini, kalau melo mopi kapa ibangun, kita sedekahkan di masjid. Makkeda Nabitta, "Man bana masjidan, banallahu lahu baitun fil jannah," kata Rasulullah. Niga-niga tau bangun masigi, nawalai Puang Allahu Ta'ala, nabangungengngi matu istana ri laleng suruganna Puang Ta'ala. Namo kia 100 mi ipatama ko masigi. Agar kita syukur dengan harta itu. Maka apa balasan bagi Allah, Bu, Pak? Narekko engka tau mateppe, nakia makikki, de'na melo massadekkangngi ero waramparangnge untuk sappai riona Puang Ta'ala. Apa kata mereka, Bu? Fayaqula, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib." Jadi orang-orang nanti ketika sakaratul maut, hadirin, mereka bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, fayaqula, "Rabbi, laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas salihin." Mereka bermohon kepada Allah, "Ya Rabb, palesuka naseng ko lino, ya Rabb. Kembalikan saya walaupun sedetik ya Rabb. Fa asaddaqa wa akun minas sholihin, melo na nasa massadekka ya Rabb. Melo na pakkiguna waramparangku ya Rabb. Tapi apa kata Allah, Bu? La, inna adzabi lasyadid. Rasakan azabku hari ini, kata Allah. Nasaba engkako pakkiguna waramparangnge olekku dengan kesombongan ketika engkau hidup di atas duniaku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah, Bapak Ibu sekalian. Jadi yang keempat, orang-orang yang merugi, Bu, Pak, engkae napasipulu bawammi waramparanna, nakia de'na melo pakei sebagai wasilah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu, ero nangi katellu, Bu. Yang keempat, makkedai Nabitta, "Kuffa alaika hadza." Narekko meloki naseng mitai Nabitta, narekko meloki naseng mita tau salama okko agamae naseng Nabitta, "Kuffa alaika hadza." Maka jaga perkara ini. Ya. Leppa lillah, Bapak Ibu sekalian. Masya Allah. Jadi makkedai Nabitta, narekko meki mita tau salama, itai leppa lillah. Nah. Pangka to tu tau maderri, Bu, Masya Allah. Lokka lo bottingnge, Bu. Nah, mero lo massolo naseng alena, Bu. Purani massolo, malani nanre, Bu. Bocco topa nanrena. Kemudian malani kadera, engka sibanna nasibawa, Bu. Iyaro waseng. Anreni waseng itu nanre. Iyaro mopa matanna buka jili-jili ite naseng anu. Iya mopa ro jilbabna sangadi wenni napake. Ite naseng anu, boi badda'na gincunna de je nengka nasikananga ita. Makkomoi tappa, boi magi ko maki tappana tau. Anreni waseng ite, "Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana." Oh, cerita itu. Nah, jadi ini, Bu, dijaga Bapak Ibu sekalian. Maka dalam sebuah riwayat, Bu, Pak, engka seddi sahabat lokka ko Nabitta, Masya Allah. Kata sahabat ini, "Ya Rasulullah, engka naseng bali bolaku, maka kanja sumpajanna ya Rasulullah, maka kanja puasana ya Rasulullah, maka kanja sadekkana surona Puang Allahu Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Masya Allah, luar biasa itu naseng bali bola." Kemudian sahabat ini melanjutkan, "Tapi ya Rasulullah, ero naseng bali bolaku, wa tu'dzi jiranaha bilisaniha." Ero naseng leppa lillana, de'na lalui siesso, narekko de'na carita jai bali bolana. Aga naseng Nabitta? "La khaira fiha wa hiya ahli min nar." Degaga cedde mo kessinna tu tauwe, dan dia penghuni neraka untuk selama-lamanya, hadirin. Allah. Gara-gara leppa lilla. Maka saya ingin menyampaikan, hadirin, di bulan Sya'ban ini, mari kita melatih ini lidah, melatih lisan kita untuk banyak berzikir. Ipamega je massikkiri. Kita banyak membaca Al-Quran, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub." Narekko ibaca Al-Quran malebbikka, maka insya Allah hati kita akan menjadi tenang. Jika kita misal berzikir, hadirin Bapak Ibu sekalian, makkedasi Nabitta, "Kalimatani tsaqilatani, kalimatani khafifatani fil lisani, tsaqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman." Engka naseng dua kalimat naseng Nabitta, maka gampang napau lillata, maka tane appalanna dan sangat dicintai oleh Ar-Rahman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga ero dua kalimat? Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim. Ih, pamega le baca. Aja datang bali bolata mele itu. Apa engka to je lasa makekke, Pak, Bu, ai, degaga la, degaga pabburana, Pak. Melli bolana, bali bolana motoro, alena keliling kompleks Merrung. Innalillah. Menre dalle'na, menre waramparanna bali bolana, alena menre tensina. Gimpe. Engka je makkua. Bukankah jika kita bersyukur kepada nikmat orang lain, kemudian kita mengangkat tangan ini dan kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Rabb, saya bahagia dengan nikmat tetangga saya, ya Rabb. Jika Engkau mengizinkan, berikanlah pula nikmat seperti itu, ya Allah." Maka apa kata ulama, Bu? Ero adduangengnge maffakkore, masija nawala Puang Allahu Ta'ala. Jadi kita harus berbahagia aja. Narekko engka pappinyamenna bali bolata, bukan malah kita dengki, iri, karena hanya akan memutuskan ukhuwah di antara kita, Bapak Ibu sekalian. Jadi yang keempat, Bu, Pak, mari kita jaga lisan ini. Epa mega baca Korang malebbinna Puang Allahu Ta'ala. Makkeda Nabitta, narekko ibaca seddi hurupu ri laleng Korang malebbikke, 10 appalanna. Kita latih di bulan Sya'ban ini. Agar insya Allah di bulan Ramadan, ya Allah, balighna Ramadan, ya Allah, balighna Ramadan, ya Allah, pertemukan dan perjumpakanlah kami dengan bulan suci Ramadan, ya Allah. Ketika kita membaca satu huruf, Bu, di bulan suci Ramadan, bukan 10 pahalanya, tetapi satu huruf menjadi 100 kebaikan atau pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di bulan Sya'ban ini kita latih lisan ini. Sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir, Bu, Pak, golongan yang sangat celaka yang disampaikan di dalam Al-Quran. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Wattaqullahallati tasaaluna bihi wal arham. Innallaha kana alaikum raqiba." Aga naseng Puang Allah Ta'ala. Salah seddi tandana iye tomi tauwe naseng Puang Allah Ta'ala, Bu, wal arham. Dia menyambung ukhuwah, menyambung silaturahim di antara mereka, Bapak Ibu. Bahaya ladde ya silaturahim. Aga naseng Nabitta, "La yadkhulul jannah," Bu, Pak. De sisenni moi bonna suruga naseng Nabitta. Niga ero? Qati'ur rahim, orang yang memutuskan tali silaturahim di antara mereka. Maka saya ingin berpesan, Bu, di atas mimbar ini. Narekko engka kasi masalahna, masalahta ko wija-wijatta, maafkan. Bukankah dia darah daging kita? Bukankah kita susah payah membesarkan? Makkotero sibalikan. Narekko engka atassalatta lao ri duae pajajiatta, minta maaf. Ciumlah tangan mereka. Berbaktilah kepada mereka. Nasaba makkeda Nabitta, "Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Narekko ipakario-rio dua pajajiatta, mario toi Puang Allah Ta'ala mitaki. Sibalikan, narekko ipatarriwi atinna, ipamittiwi matanna dua pajajiatta, demi Allah, Bu, ada dosa, kata para ulama, yang diberikan di dunia dan lebih-lebih kelak di akhirat. Apa dosa itu? Yakni berdurhaka kepada kedua orang tua. Leleng mettoni okko linoe, lebbi-lebbi pa ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Maka saya ingin menutup pengajian singkat ini, Bapak Ibu, dengan menceritakan kisah kami. Jadi ero kasi biasa, Bu, Pak. Jadi ini juga saya mau sampaikan sama Pak Haji. Taddampengeng Pak Haji dan DKM, Dewan Kemakmuran Masjid. Narekko maja kasi yangkalinga bahasa Ogiku. Karena saya ini asli orang Duri, Pak, Bu, orang Enrekang. Jadi addampengeng maraja narekko maja kasi yangkalinga bahasa Ogiku. Jadi saya ingin bercerita seperti ini, Bu, Pak. Ketika saya masih SMP, Bu, pesantren. Jadi saya pesantren di PPM Rahmatul Asri yang di Maruangin, Bu, Kabupaten Enrekang. Nah, Pondok Pesantren Rahmatul Asri. Ketika itu yang menjadi pimpinan pondok kami sekaligus guru saya, Bu, Al-Mukarram Ustadzun Al-Fadil Ustadz Doktor Haji Amir Mustafa, LC, MPD. Taib. Wettunna, Bu, massikola ka kasi ko pesantren, ero bapakku siba emmakku okko Rappeng, de' le telpongngi, Bu, Pak. Narekko malase anakna kasi okko pesantren, pasti engka tanda nalengngi Puang Allah Ta'ala. Dega namelo matinro matanna, Bu, atau misalna buangngi pirinna, itu isyarat semua dari Allah. Maka singkat kisah ini, jadi narekko malasaka, de nengka itelpon kasi tomatoakku, Bu, Pak, dia tiba-tiba datang saja. Karena ada ikatan batin. Taib. Setelah saya selesai SMP, Bu, atau pesantren, saya masuk di SMA 1 Sidrap. Dan saya selesai di sana. Wettunna ro gasa tellu ka, Bu, di sini puncaknya. Jadi ero kasi emmakku nalengngi paccoba Puang Allahu Ta'ala. Dia diberikan ujian sakit. Nakenna kasi leper. Akhirnya beliau kurus, Bu, sekurus-kurus. Tayyib. Malesu-lesu kasi muttama rumah sakit. Singkat kisah ini, Bu, dia masuk di rumah sakit tipe C di Parepare. Masya Allah. Maka saya masih ingat waktu itu, Bu, Pak, hari Sabtu, hari Ahad. Jadi saya pergi membesuk beliau. Lettu ka ro rumah sakit, Bu, Pak, lao wita kasi emmakku, lao ka sidaffena. Apa yang terjadi, Bu? Ero nangi kasi emmakku, Bu, Pak, dena natanrangi wija-wijanna. Allah. Dena kasi natanrangi. Saya cuma bisa duduk di sampingnya. Lo passa-passa kasi bitina, Bu, Pak. Kemudian saya doakan, "Ya Rabb, lengi kasi adisingeng tomatoakku." Singkat kisah ini, hadirin, lesu na lo Rappeng, Pak, meka massikola baja, ini kelas 3. Saya sholat asar. Saya pulang tengah hari. Massumpajang asara ka, wakka sidimakku lao ri Puang Allahu Ta'ala, dahsyatnya itu doa, hadirin. Maka dia Nabitta, "Ad-du'a silahul mu'min." Doa itu adalah senjata bagi orang yang beriman, dan Allah menjamin dalam Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum." Illau ko loleko nasa Puang Ta'ala. Jadi saya angkat tangan ketika sholat asar. "Ya Rabb, lengi kasi adisingeng emmakku. Narekko de' to lengi adisingeng, ya Rabb, saya paksa Allah." Aja kasi to sessa. Allah, terbukti, Bu, doa saya. Setelah saya beres-beres, moni ro HP nangi. Saya angkat, ada telepon untuk ke Parepare. Alhamdulillah. Lo kena. Mungkin dia sudah cari anaknya. Begitulah perasaan saya. Tapi apa yang terjadi, hadirin? Saya sampai di tipe C. Najampu ka bapakku ko bawang. Masya Allah. Tumben seperti itu. Saya dipegang dengan erat. Masya Allah. Nakaddo ka bapakku makkadana sabar. Ih, aga gitu, Pak. Saya selalu sabar, insya Allah. Dia dengan lembut, dia membawa saya ke kamar, Pak. Apa yang terjadi? Mega ni tau wita sipulung, Bapak Ibu sekalian. Dan wanita yang pertama saya cintai di dunia ini sudah ditutup, Bapak Ibu sekalian. Ternyata ero doaku yang kedua dikabulkan oleh Allah. Nah, narekko de' to lengi adisingeng Puang, aja kasi to sessa. Itu yang dikabulkan. Allah. Jadi saya hanya melihat, meneteskan air mata. Ternyata dia betul-betul kembali kepada Allah. Dan ini pelajaran, Bapak Ibu sekalian. Inna lillah. Sesungguhnya semua milik Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Tapi dahsyatnya yang saya ingin sampaikan, Bu, Pak. Narekko engka mopi kasi dua pajajiang, pulang dari masjid, ambil tangannya. Jangan sampai ketika kita mau berbakti, tapi mereka sudah tidak ada. Seperti yang saya rasakan. Melo senna ka kasi penrei umrah, tapi de' gaga. Jadi jangan sampai penyesalan, tinggal penyesalan. Maka mintalah maaf kepada mereka. Narekko engka kasi atassalanna anakta, Bu, Pak, to addampengi. Semoga dengan kita saling memaafkan itu, wal afina anin nas, kita menjadi hamba-hamba yang bertakwa, yang insya Allah di akhirat akan ditempatkan semua di alam syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu sekalian, jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah, sebagai kesimpulan dari nasihat ini, Bu, Pak, de' kasi wapagguru mapparingerrang. Nomor seddi, mari kita menjaga salat ini, Bu, Pak, sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ilmu, dengan sesuai yang dicontohkan oleh Rasulullah alaihi salatu wassalam. Kemudian yang kedua, mari kita senantiasa menuntut ilmu agama Allah. Karena ilmu ini, Bu, Pak, yang akan mengantarkan kita ihdinas siratal mustaqim. Kita jauhi yang haram, kemudian kita mencari yang diridhoi oleh Allah. Kemudian yang ketiga, mari kita menggunakan harta yang dititipkan oleh Allah sebagai wasilah. Wabtagu ilaihil wasilah wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun, kata Allah. Kemudian yang keempat, mari kita menjaga lisan ini. Kuffa alaika hadza, agar insya Allah kita tidak menjadi orang-orang yang merugi, orang-orang yang muflis, kata Rasulullah alaihi salatu wassalam. Dan yang terakhir, yang kelima, mari di bulan Sya'ban ini, Bu, Pak, narekko engka atassalatta, sicecca-ceccata padatta mabbali bola, mari kita hilangkan ego satu sama lain. Mari kita saling memaafkan. Dan yang terpenting, narekko engka kasi persoalatta sibawa dua pajajiang, minta maaf. Minta maaf. Loki bawi ajena, Bapak Ibu. Narekko degaga, kiringengngi kasi addoang. Agar insya Allah kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu, mohon maaf jika apa yang kami sampaikan ada yang berlebihan. Jika ada kebenaran, itu pasti datangnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya tutup dengan doa kafaratul majalis. Subhanaka wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka ya Allah, astaghfiruka ya Allah, astaghfiruka ya Allah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.